Амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд! Агуу ехэ Илалтын 75 жэлэй ойгоор зорюулһан «Илалтын дуунууд ба шүлэгүүд» гэһэн проектдэ хабаадагша Ринчин-Ханда Лубсанова, Эрхүү хото. Сэсэг Сосоровагай зохёоһон шүлэг «Дайнай суурян». Холын дайнай суурян хэды хүнэй бэе томолжо, зүүдээрнь эрижэ үзэгдөөд, зүрхэнэйнь шархаяан шуулаа. 4 жэлэй туршада дүлэн соогуур тулалдажа, эсэгэ ороноо хамгаалха эсэстэнь хүрэтэр дайлалдаа. Хариин хүйтэн дайдаар хэды һүнэһэд төөрижэ, хадагалагдаагүй мүнхэ нойроо хүхэ тэнгэреэр мануулна. Дайсаниие даран зогсоожо, дайгаа дүүргэһэн ушараа дэлхэйн хүрьһэ дорьботор дэбхэржэ хэды хүхилдөө. Дахинаал хүн түрэлтэмнай дайн гээшые үзэнгүй, тортоггүй хүхэ огторгой доро түрэл газараа хүндэлжэл һууя.